Hadak Hamren Regional KSA a-president akehai alangli non Bohompur homosti constituency MLA akehai Sir Jitu Goswami aphan menang ke pinremlo, alangli putap puphrulo, labang pulote nelitum nangchedondunde, labang pulote Karbi Anglong sorkar pini itum nangkachobai nangparting pini malo lamthe si kaningje abang do ke, inut ta ningje abang ave. Sita, komane arloso alam ke, komane pinso alam ke pute itum toi tingai nangne. Kardom don atum, pini abangke nanglitum aphan sonni alam arjan si nangpaklang ponpo, mate sonni alam le ilitum chethan lonang. Eson abangke dak Vothatlangso along alam. Lapen eson abangke Diphu along PGR VGR kachesong alam. Lasi kechengsi ilitum chethan lonang. Vothatlangso lake West Karbi Anglong madu ta chinilo. Ladak dolong parai ta ilitum Karbi Anglong mate Karbi arat dopik. Sita arnisi tarik kethom arni Nagaon along MLA kevang pen lam kaningje kang kechokche lapen Karbi Anglong MLA atum aphan mate Karbi Anglong thedung thedung atum aphan hanghe pen vangjoisi adui ahoi alam kaningje kang ta. Laso aputhaksi KSA atum chesonglo. Labangso kachesong ajok kichi kibi aso atum ke 100% lo, latum ke lamvoi kedovek pu. Kichi kibi aso atum lamvoi pidet pen, kichi kibi aso atum aphan lamvoi kipidunji kali Karbi akhei atum abangke aro KSA aphansi lamvoi pithuro. Laso aputhak ilitum chetherak meme, nanglitum arju chomtha. Pur homosti constituency MLA akehai Sir Jitu Goswami aphan menang ke pinremlo, alangli putap puphrulo, labang pulote nelitum nangchedondunde, labang pulote nelitum kaning samse. Athe Jitu Goswami hadak bounder, mate border area along kedam abangke ilitum Karbi akhei aphan nangkipu tot, nangkiningje tot abang le kedam kali, alangli hadak ke isi peacefully si kedamlo, lapen hadak kedo a border area Karbi akhei pen chenglok, lapen hadak keche kebe akhei kedo kesung, lapen longle apatta kipiji aputhak ke chingki chethandam, lasi hala KSA atum aphan, nanglitum aphan choningrilo, lapen nanglitum Nagaon Longri Karbi Lo Charli Asong thihek pen NDKSA, lapen West Karbi Anglong a KSA ilitum chingki chethan-ik lonang, ilitum kosonlo ma laso apot ilitum la prokakhon, mate DC, SP atum aphan than-ik lonang, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan than-ik lonang, lasi inut MLA alangli ta represent lo, alanglitum ta Bohompur constituency along ta Karbi dopik, aro Sir Jitu Goswami sitame ilitum Karbi akhei aphan ta menak nangkerap ke dolo, development ta dolo, lasi alanglitum chini pameka, chinine pin pen, alanglitum lapu putap puphru, ningjetap pu abangke nangnelo, lasi kopima a solution ilitum kenangsot a solution abang ilitum chingki chethan lonang, non hetjong abangke assembly, non Assam Assembly sulik bom, laso assembly jut-ikdetlo pulote, ilitum lapu MLA, lapu West Karbi Anglong MLA, Karbi Anglong, Team Karbi Anglong, lapen lapu prohahunik administrative staff atum pen ilitum chingki chethan lonang, lasi labang kipinrem pu abang pulote, chini pameka si la MLA sir aphan ta putot puphru abangke nangchedondun-iklo, lasi ilitum lamsam pen ilitum chingki chethan lonang, la-ansi neli than pachini-iklo, kardom. Labangso lamarjan kelang pen nanglitum kopilo kamatha ke? Neli kedamtang name ningjelo, Karbi akhei atum ke aning keme chekrongpik lapen kiluvan chodengpik. Kichi kibi aso atum lamvoi pilo la kachesong atum aphan. Tangte kichi kibi aso aphan ke Karbi atumsi lamvoi pidun thu nangpo. Sita non ke Karbi atumsi kachesong atum aphan mate KSA atum aphan lamvoi piro. Kiputap kipuphru ke nangkroidun thekthe to. Lasi, labangke la-an vetlo, lapen non abangke Diphu along alam le ilitum chethan lonang. Diphu along ke non chesong bom pulote PGR lapen VGR eviction nangji pu aputhaksi chesong bomlo. Halaso kachesong along monit atum tame ing-arpik lapen monit atum laso aputhak video ke-share lapen video along jakong ipidun, comments mesen mesen kipidun lapuson tame kompik. Kopi apotlo? Arnisi along Mukrang Bey ke-et lapen arta jumhek a-osopi atum aputhak ke pini an kachethang Karbi Anglong West East tame views tame ajahak atum ke alak alak a-views ta dam. Sita non la kachesong PGR VGR emethang Karbi Anglong along kechi kebi aso atum aphan phlung nangji pu kachesong along abangke monit jumhek aso. Lasi Litsong Rongphar pen pinan alam ke Karbi Anglong arat aphan kethan paklar do, arju-ik tha. Karbi Anglong sorkar pini itum nangchobai nangparting pini ma lamthe si kaningje abang do ke, inut ta ningje abang ave. Sita, komane arloso alam ke, komane pinso alam ke pute itum toi ting-ai ta nangne. Pu ting-ai ta nangne. Facebook kipur kelang therak meseji anuttin ethe ketok Karbi Anglong khei kachinghon society pachingthur anuttin matha rem lo pumi. Ta hala pen anpar itum non kamatha nangji abangke, a-ove aphan, emethang kerengji, epok aphan, elongle, emanpeng, ejakong aphan, nangkangbo hala kenangsot nai aphan ke itum tok apor ave ke. Lamthe chepaklang nangji pu ta mathathe. Lamthe chepadodun nangji, tok nangji pu ta mathathe. Pini Jitu Goswami kenang ningje tekang, Karbi Anglong along hidimo, ladak la non eviction keklem klerek, non dak CM kehai atum, Tuliram Ronghang kehai atum pini kane keklem kedam pon pini kapachitang ponpe, pini Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma keklem kedam pon apachitang ponpe lahai kaprek prek nangparting la ma la lamthe si bang lamthe chepadun nangji. Anuttin Facebook along pini comment isi toklok ke-un. Pini status isi pilok ke-un, pini memes isi video selamlok ke-un. Sitame pini lahai apor ave. Tame ilitum along me kaita kamanghu me abangke la kenangsot kali longlo pulote ladak bai jui-idetji, kan-idetji, hiring-idetji. Haladak sitame akenangsot along mai itum yang ese chepadode. Lasi Karbi Anglong arat atum do-an atum tame akenangsot kopima, ladak abang non nelitum along kachesong ke lagi nelitum along pini bang ko-an ma alam leke the kali. Nelitum along kachesong aphi le nangdun nangji ta kali. Itum ke keja atum nangli pulo ke. Itum ke Karbi pu anuttin ra Karbi atum isi si, Karbi atum ke longle phelang kachinghon nangpo atum isi si klem damre bai selo. Sonang thang si anuttin lapu sai selo. Pusi Karbi Anglong along pini dak kedo rapet kali atum kaprek kaprek chesong vong ni hane chesong oi. Chesong sedet abang si kaheno lo. Anuttin ta chesong East West kedo Karbi arong arup tin an edon inut jongsi chesong rep ong methu ong lo. Halalo pulote ase angtong abang Karbi ase angtong si thepo, Karbi aman si angthepo, lalo pulote akaprek akaprek atum ta ardi abang nangpipo lasi. Kamatha kachelar, kachinghon, lapen komane aphan kachiputot, kachingnek choi, kasor, kachesorsa pen anparta kopima kenangsot abang si, hala abang si pathe nangji. Ilitum lang nang pulo tangte, neli ke matha ding deti, therak ta therak varet lapen kamanghu, kopi akamatha si monit aphan sorsa ingtung re tima pu abang. Thangbak be toktap varet, thangbak be sorsa tap varet, thangbak be ningje tap varet. Ilitum ke bang aphan sorsaji pu ke ili ke matha ta mathathe ako, pini arni an bang aphan sorsa mati sorsa se. Bang ephan kaheno re nangpu ta bang aphan sorsa dun nangtungte, lamvoi ta pidun nangtungte ta, monit atum kopi akamatha ta nane kali kalang kasorsa kiputot kangnek choi kadi, lahai lok abang si itum theklong rong ti. Lapu jo lasi, kopima keklem ta abangke pusi pacheton pon bom nang, pule klem pon ma anuttin ta kamatha abangke parsik ko chelar pon pu hala abang sining thelo. Keva, pini atumi labangke kecheng. Chiklo jon pho throk aphi puthot kachesong, kachesong abang kecheng thulo pu, halabangso angthek si paklanglo, halabangso angthun si paklanglo, laso mede ke lake lapusi thebom pu. Pini nini bodi, penap ke nipho ta haipo, penap dik abangke iru chiklo jon ta haipo, laso aphi ke chiklo jonni ta haipo, laso aphi ke choche junche kachesong do thukok ta haipo, tame kachesong abangke lapusi rat aphan kangthur isi atomon kapajap kechenglo. Lasi laso along abang ta non choche junche le chesong, jat le chesong ipu ta Karbi det kalilo, Karbi Anglong along kedo inglong aso atum an ke nangli jat aparty along klem oi nangchine, jat asong along, jat adhormo along nangli klem oi chine, Karbi Anglong along doji pulo tangte, Karbi Anglong kedo atum pulote nangtum ta, Karbi Karbak aso lapen Karbi Anglong alongle pensi kethe keding pulote laso alongle kerai aphan anuttin along arpu do, nangtum ta chesong noi, nangtum ta si chepadun noi kalite, Karbi Anglong kedo abang anuttin ta eman apeng avedai pu halaso abang pusi anuttin ta thurpak si chesong lapen laso ateng si pon bom pu halalo.